Postu Administrativu Letefoho, Atsabe, Hatulia A, Hatulia B, inklui postu Ermera Vila Antigu, munisípiu Ermera labele halo movimentu tanba estrada kotu. Diretór Saúde Munisípiu Ermera, Johnny Alves, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa formasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ba pesoál saúde husi munisípiu Ermera no Likisá, tersa-feira semana ne'e. A partir fulan marsu nia laran, mai to'o inísiu de segunda semana fulan abríl ne'e, ita-boot sira akompaña iha média sosiál iha ne'e, dalan asesu ba postu sira-ne'e kotu. Liuliu postu lima hanesan Letefoho, Atsabe, Hatulia A, Hatulia B, ho Ermera Vila Antigu. Ne'e dalan kotu. So, sei di'ak uitoan maka Gleno mai Dili, Railaco mai Dili. Ne'e dalan normál. Tanba ida-ne'e maka ami hasoru hela problema dezastre naturál ida. Maibé ida-ne'e la'ós ha'u-nia parte para atende, maibé hanesan atendimentu saúde ne'e tenke hatene para públiku sira hatene katak ami iha difikuldade uitoan kona-ba asesu, liuliu atu transfer moras sira mai sentru saúde sira. No hafoin estrada ne'e kotu, nia afirma, sira uza estratéjia balun, hanesan halo transferénsia husi estrada sorin ba iha estrada sorin, nune'e bele salva pasiente sira ne'ebé moras, liuliu inan sira ne'ebé atu partu. Reportajen Ana Rosária Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.